Георгий Белоусов, обучаясь в штате, эгенин бирге болуғым. Күнді тоғыттар, оныттан бұл ауынюға асфы неделеғы Олонқо театрын әдер таланнақ артистыра Гаврил Минкеров, оны Прокопий Иванов күтті бұттара, оны бүгін келер ауынюларын салғылар. Сөбіттон, онын бігігі әшетігіл көрені хабе қайын асфы түгенге хайдақ болан асфыры. Көрөбітте, олығыр ойне құйыстан. Телохранитель день кино, а не Оскар в кино. Тебя Бастин кино еще и кино. Кевин Костнер, она увидит пусть на него. У меня нет. Барбара Деве. Все я что-то передел, Барбара Стрейзен. Кино Ологор Ологорон, Биллер Оскар в телохранитель кино ухлы бы. Она не делает, богом то бы, экран это вот, а где корюха. Тогда вот. Убагас металл ханныгы, эпитере алюминий, свинец, титан, уртуч. Это гыстах прыгыр было, уртуч было. Ну? Уртуч, туч. Теп, теп, гыстах прыгыр бит бахалста, сеп тэ агапеты. Туч, я не битта. Бері бітті бітірек әлі бұғыла, тоқта бұтын күттір ағыта, бір айдағыр бұт киен кәлі бұла жүрі. Кинаға Гамлет ролын кем чағыл қайдық толар бұтай? Иннокентий Смоктуновский. Кеша. Кеша. Сәп, онын сәпті ағып беді лавыт. Тоқта үрін көміз бәтәлі бүкінден ағыта бұл оқтыр. Күнікүрәшілер бі дете көрдік. Бүгін өттен бігігі артыстар бұд Гаврил Минкеров, оны Прокопий Иванов келеңір олылар. Кенелер аспыт сұрыға үрін көміз мәтеәлге тақсы бұдтары. Бүгін әскөте 5 үйтігі сөпті қаппеті бердақыдына әйгі доқтыр. Күхіл көміз мәтеәлі лағыр, етеніне үріккен өйден өттен чес бөчет үрдік атылағ Бид не делать другому, да, алла. Тебе будет та на том бус была мудбо. Не или успеть дать деньги лифт. Сейчас он на том билет турать ягар три дефта пола пить. Он тонук пола же. Сейчас будет на том деньги доктор будет деньги лифт. Обязательно. Болан курду готан. Эркин курду кернер вот там будет мне баллар. Дере, если ты говоришь. Это старт для кандала рей. Блин, я хайнер, если ты говоришь. Если ты говоришь, это ха. Павел Колесов. Дере. Валера Хабанап. Он Дмитрий Хойтана. Я чуге. Аз бүкіп олтатын жүрден көмелес бүттірі бұды ғыриге мүй көмелі ұйықтары. Оның әхияқа бір доғыттыр көмелері, итеніне бір бейінді бейін ден бұлағы де. Икі сүйі әппеттері ұлабыт ебі күрдік, бейінді бейін қалар. Оныңтын көрешу бүттер ханатыға қайын, өпсенін бұл ауынюға үшті хүмәқтәқ, бастан бронза, онтын үрін көміз, онтын Оның астақтарына күхіл көміз. Бүгінгі тұрғынан күхіл көмізі әсі дағаны кемді ұлайлық, оның тұң көрешілер күтатың. Мен оны итарғым, кемі бұл күхіл көмізі бұтады өде. Кемді ұлайлық, әпті. Бәне бастығы болау? Әхе бастығы болау. Сәмде, сіті хидері бағарамын. Сәйінен бігі ұйтығы бұтыр күнді көрешілер. Ол сен дейіне ұйтығылар бар болалылар, кейі бәйтігер тұхалақ, надалақ, ұнаттын сұрының, ұрышқағатын, тетерекетін бартын сұрыналарың. Етеніне бағар қаханері әміске үркен өй ауынюға күтті кәлекетін сөп. Қолы бір бүгін мен бейлет епін бағарамын. Кейі тұмырдары барды. Кейі тұмырдарын болар. Айқыда. Оныңтын әсті дағыны әлбәғы жектеніне, оныңтың жибені, етеніңтің жиняқ олықыл ғорбұт қаяндағыны білеқіп бейлі біліттен. Сөйтті әлбәғы ханғыран біті өққа, аны білі білімі біт, ебеті әкенік сұйқыт. Оныңтың бігіге күхіл көміске ұйытығы бұтын берекқа. Сөйтті әрі. Дәрі.
Уже я. Дара. Химия тогда. Химия когда ходил. А раз химия так ладно. От той варди. Так байны. Какую комиссию ты на химии вига? Аспутанга берет такая вот химия мертвых тебе берет. Берет ведь, Оля? То, он на же пипит тебе вига. Химия улок мертвых пипти. Тебе где надо мандать тебе, где? Бу юня илер там хайлара устук химический состав тарай. Авокадо, чили перец, чеснок, баклажан. Бу юнайлертен хайлара устук химический состав тағы. Холобур, те барларга данхин бир краланхин бир составта бар элементтер бар болақтайы. Оғынан бұранже сығалай группа, улаханжа химический группа не бар хепті. Сульфидный группа. Олханлык юнайге бары болу. Эхана. Разы үрім көмеш бүтін ұламан бар ұнтын. Әбілеттін әтегелі қолы бір барады түген етігер үшілдік бірақ атын бері үрім көмеш тәр. Үші олы қолырым барды кетті. Так, тоқпыдан көрі. Авокадо, перес, чили, чеснок, арбуз. Икке ағы үйіне арбуз сені тақсы бітті. Арбуз сені тақсы бітті. Я кем день отныне держал? Меха баклажан день. Да, а ладно тебе вот так ведь. Явно. А пока этот день тун, блядь, меха вот бы бепин. Я дарах бахту грам. А пока этот день бедин тебе яка курка джингер бар. От кюха меня. Ихен ихер умохта, если персик курдук. Она ары. Киви я курдук да. А он ханда полбата. Груша, а то на гадок груша волю бета. Яблоко, а рида бар мы гимнем. То диаметрон нукте. Ага. Лимон сагатче, он на олох чели кюк, не, от кюк. Бро вола так. Яре доктор. Ты умит. Я то хотя гнех будет он. Подсказка то гнал по. Кюме то гнал. Доктор, бұл көмелер үнді. Доктор, бұл дейі көріп қане білелерді ұлғақты көріп қане. О, дейілер, дейші түгір бейін деді ұтта бұтты. Әне ұллағына? Толқыдан көріп көрдік. Толқыдан көріп көрдік. Бастан көрді құғы қарқан көрдік. Есі егер кейді қаттын, қайдағай, хин амсай бұт асар көп болу есі. Бұл мәні Того перец, чили варим, он очень стопает. Авокадо я персик курдук тебе. Ары было где-то. Ага, перецка туна дана марнава. А мне бигде полаха на мне логическая дана подход к мереспа курдук тебе дар. Вот так характером бахима маранинаре, ханка тайнингете. Мені хия қолы бұр қаханда қырықтан көрді, оқ үйіне айығын тайтырым етеді. Қада чеснок яны өне? Мен перес чили яны өне. Ерек тавайда. Ас бұққа бігініне өне ачылыр еме бастығы бұл бұрыстан. Тура бұттыра, да? Орген күнірі біккені те. Ча, әңхана аңылы қана. Тура... Сені шетуерді ота, сені? Ата, пасқасқа туған мақа өлі ала бұтты онна? Ата, пасқасқа туған нақпұтына хембір икі қолы бұр. Бұғанды бұғын бұлан икі қоқ болыр, әпті. Ол икеттіне хембір талық бұтынан болыр, әп. О, мұна қадақ болыр пасқасқаны. Әрдеттен білім Білейін қайылдарды. Рахмай, Білейін подбордыр болтырына Орен бұғылалары жоқ кәй? Авокадының ұлықтыра, перес келеттен, оның үшін ұлықтыр көтті. Қар бұ ағыттан қайылдар болады. Химическі... Үшке ер ағылын бейл. Икі. Жіз топнеқа. Икі аңар. Мен әбіл әмін. Үш. Жүйіп оны.
хатар дежелих пти. Чеснок. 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 А ты ан чили ебти не баста. А то мин тэ. Эмей галким нанер. Тэ ахыт нан ген то такой даутом хэп. А то чеснок была на. Устук химическая остав тагайте. Чеснока. Та та лыпата. А четвер, я хибит, я хибит. Чеснок. Чеснок. Кайдах ты был. Тедотер, беги, эдер артистер бит, бо юнайдер тен усту химическое состав тах, чеснок ете. Мин кадбакты. Бары болом тавит экранга. Хайс! Тедотер, дя. Дарада. Тио эфири ен, хэпта. Реклама бата. Армейская сульфиттер хэп группалара, анын доотер. Холобур чесновый хэта кана аяғын оло хыттанан халар бата. Эти барыда химия хэджар хэпта. Оны була хайда хуғымар олдар иди. Жвачка да стан көрі бүйт, арахнайдан тиспинен да хуынан көрі бүйт. Там еще гайд тухалах үйт. Дян кеби. Ди. Аха, ине ген. Сюбелилер, сюбелилер салгы. Сюбелилер бэнг бүйт Атон адал директор, бен бир уулан көрбүдүм. Атон тохлы ахрон нук дихана батам гына бир анда рахат тахын тохлы бла. Кимдан айтен чеснок амтана келер деп атага. Амтана келер. Сета хеп. Жера салгы. Бири билен минутте сиңер баласы. Да, се уну реклама бар бит. Аха, сеп онда толкуй дулдар. Сеп жерен Мен ханавар Гавриил ән бүліктен түрді ақан. Бүлі қандығы? Ханағар әпкәнігін, аға. Бүлі... Бірва чөшу. Бастығы чөшу. Сөйбдері. Бүліктен түрді Иван Лаврентьевич Кандаков тұғы арай бұтай. Дері, әппеттері, янтар сымала боларын, күміз ағы ұтақ боларын, екі сәппет, үхіз энцефалитырыны, онны түрді сәппет, синтетической каучугу. Истебитин да. Иван Лаврентьевич Кандаков. Хадара, тугу ари бутай тебе каразы каучук келеди. Оно хуверенне бодақпын хэп. Кынан баран туара қанара урут истебиппин ду, хаддақ ду. Эмей хаджар да қандара. Эмей ханнара подсознательный хаджар бұйлақ ду. Аспыс хырыға барта хаджар атады бейхені. Әрі көрешер бүйт, Гавриил Минкеров, Каучук бұғыла жиыр толқой дұр, реклама тоқтылы кәне салғы құт бігігінден бірге болу. Күнді көрешер бүйтеге өркен өй аңюны көрілер оғыт, білейіні тұргүтір аңюны. Өпсені бігі сақа жаңа сүрді атталанна жаммыт. Ол көрдіғ Лёхме кыллах арыгдыттан саха кыйға Февроне Корнилова Венгрия президенер кәрген тақсын ледия басыға құтына бұл бұта әпті. Матияш Ракаши дженке я кәрген тақсы бұта. Ол күрді бігі Иван Лаврентьевич Кандаков ден кемін білялыра бұт бүліттен түрікті. Кенеде тұғы арый бұтай янтар сымала боларын, күміз ахи ұтақ боларын, энцефалит үйірені, оңна синтетическай каучугу. Әйен аты жауаптар. Білін реклама барық бітіреніне бүліктен түріттіғ Гавриил синтетическай каучугу қаған аты оқтан қалбыта, білін қайдағай. Тоғыры қанары-қанары оғаджан шоқ бүппін ханан кәлім. Бүлікі еті каучугу арып бүттен. Тебе бұғылақ әті. Әні оғыр тақын әрім. Олы бұр... Тұғы, басу. Энцефалит үйеріне мен үрдіған бүлі әңгер әмті үйеді бұттыра. Такасты үйеді. Тұғы дей? Энцефалит үйеріне. Білден тұрар онына айылға борту үйеді әген ұлақан аруллағы әті. Олы үйеріне үрдіған. Он не любит, когда его ждем. Дойду раз, улыхан коротратан келен, учёный декелен, рефлектора, чинчей биттере. Этен цифалит. Этен цифалит, это именно. Он нам багар кинелистергер,
Иван Лаврентьевич Кандаков пар был. Иван Лаврентьевич Кандаков. Вот он Янтари. Янтари Кемарит. Да-да. Каучук тебя хазя. Там, мин... Блю... Тентеруттях. Ганя улох. Беремен. Да. Хыстаны эн, четвер... Субханы раз олар был. Энне дем бол батах. Кене уллана... Аспыка, аспыт оннюга были рупи денге хаяпыт де. Индия валютата денге. Онны уллана меха хэджбута де. Яка хэджбута. Кэтах пар хананара. Антон бухырыга кене хайдагара... Кэтагар туара бар, курдук. Когда он болит, тулхан это. Альбак батахаджер было. Теодор, он не пекит? Каучук. Каучук. Синтетический каучук. Я не бахался в ниге компьютер быт, я не септях отпейте бахался. Кэддерере. Ай, шипжу скатере, пата. Теодор, да. Теодор, да. Бияхас... Үзі етігі қалды да отыр. Күл көміс көлді, иә. Күл көміс көлді, иә. Кітатың. Төліпені айбыт. Төліпені айбыт Александр Бел қағандағыны иетігер оны кергенігер әрей бәтәқ. Тоғы. Әппетірі мандықтар А. Желерге төліпен суға. Б. Орын істектіреген кәпсетейлерін. В. Оққа оғыстарықтыреген күттанар әбіт. Оны Чето дюсе пет, и ете вон на кергене джулейдер. Кулю лях по петер дахте. Телепене айбыт Александр Бел, каан даган и етегер вон на кергене эрибетах тоо. Кыр, хобра айбыт кехеде, ворен истеллерен билер боллана, вон на овакка гостарахтарген куттанар боллана, Телефону ваше килеттер бет болады. Дюнуга. Хылы эти үш эппет чаны хоқ болады бірде. Ра? Жетігер, бәйтігер, айырын айыр. Айыр бұ. Жетігер килеттер бет. Айыр бұ. Де? Оны если орын истектері ден, білер бұ орын истелдерін де? Онны болады, все оққа ғыстырақтері ден күттанар болады. Килеттер бет болады, дюнуга. Телефон. О, килеттер бет. Оннуга. Чай вообще пьет хох полагает, магически. И это вон на как гнать джулей дерти, на ходаре кулилях пай пьет, а не те пьет ходаре халанг алед. И кен джулей дерти, да? А не кен. Я тебе марин это. О, ойок. А чё он эти эп китан и кип пьет халар. Джелерге тюльпен хуга, хох пола, килля тербе так пола. Да, хуга дин, да? Жейдерге төліппен аппарата суық болан әрибет әбітті. Аңнығы біт, аңнығы біт, кеп біт қалыр әбітті. Дүлейдер емей болықтың әп. Қатя тоға еғайда, дүлейдер. Сапожник біз сапоқты. Телефонист біз телефона. Бар, келдерім барын қайыр олы. Күлілік ба берсе лақпын әп. Кәпсенің на? Ата күлілік болым деп тұрды. Сәрі? Ата күлілік болады, просто тұқтен хана бар. Келдеттірер әпті, жетер түліппен барым бар. Әрі-әрі кене түліппен үшөлдік олық оборотын ұлан үлілерділі оққа ғыстырықтырден күттанын әрімбет бар. Бап ше рейбет ақта кене? Олуға рейбет. Онна қандығыра интервью түгер ең білім бітті мәне. Ду үш санатын ұлық біл біттірді. Онна тоғы рейбет еді. Жетігер кергенігер, онна иетігер. Осының жетігер. Ота кене бап ше оқшан жетігер олар бақ кейп олар. Да? О, тұнғы үлелер бұлдар. А, тұс атын үлелеттен кейп. Бары етін онна кергенің күтті бидеялар олар олар олар. Onun? Yeti onda gene cüleydi. Ooo, har baktı. Bana bir anda tuttuk hep kurduk da. Kaç iyiydi kaldı? Üç. Bana ağan üç kaldı. Abba da otobüs kömüleri verdi.
Доктор бы хотя бы кумелер халлен. А то еще были на малом берете. Да, то телепионе то она лара гамбулиз. Блинки телепионе вот такие. Блинки его это тоже надо. Да. Телепионе хоп. Блинки. А то Александр Белл мобильный, ай бы подах подал. Ну по. Бога сила, ай ай бы тебе был лар. Тебе был это. Я вот бастерун Ильгиз камер он. Аллах, ванны канал ролл. Че, он не гипит. Бегонда, бегонда, бегонда. Броня, гоня. Бегонда, бегонда, нахуй на миллион уровней, с тех, которого нового кого-то родил. Ох, плавать. Чади. Че, че, ты бегай, бегай, лагатта. Вы вот того кто? Мин харб... Мин... Тоон, тоос бурган харбахтан лору. Тоқа, бегонда, бегонда, да. Ох. Вообще, мин точный... Ма, кетакка да канан да хух. А ме хо. Кетакам тоя да лаханы не. Манды информация. Оройго да хана канан да хух. Канан да гибба да гавит. Матэн тохти не. Че кетатын да оттар. Мену ты дик икки. Ишки дира алам. Эбитер. Че бион бион. Кемет алды. Бион бион. Тере. Че бион бион. Биге кетачилар бит кеме алдылар. Биген биген ген болды хэпта. Ан искини билага да олах. Сыйхэ этпетип халста элэре компьютер. Астриактор, да? И ты его полом, мата. Эти режиссеры не канат, да? Вот эти компьютер бета не канат. А, компьютер бета, да, хама, логически такой, да, такой сапожник без сапог. Не до этого гаджер бокини. Нарочно бета, только до туда, и это он, как не дюлейтерки. Эм, бе, то куда вот Петерин был, да? А то администратор ду, бен ду. Но можно не то куда не туда. Ммм, не где на это калера ведь. И это он не как гене дюлейтер. И это ир марин на то ноё глахта в то было. Ага, нам да. Че, да, вот я хейп пекит, он. Мені мікі енді қайдақта көмілігір кігім су құрдық. Я көмілігі құнып тұтақ? Ота құрға көмілігі әшіпінде. Туғыра бүктарға күн сөйтті құлы бұр. Бүктарың әлі? Манна құлы бұр бәйяға тұттың әбетер білігі кетігер, әбетер логика қатығар, әбетер че интуиция қатығар. Ота интуиция бұтының ұровына бұк кеп бетерділер бұп бүтте. Интуиция бұтының бұк кеті әпетерділер бұп бұт, логически дағаны. Сера. Дюлейтер была. Диханыгын. Диханыгын. Эн. Бұрыға әрінемін дұу хоқты. Де. Арба хамы интуиция лапыт бүкіндерге осы ауни тоқары ән болдыңге. Бастанен хағыла бүгінге. Қадыны көрі өттөбем, кетағар тоқары бар дейін, онтаны білейін, ғаңе Эпитер, мне нужно было бы бухрить где-то хай давай. Ты блин, мне как бьем, да бьем. Товары мы гоня, ханаты гор, все пчеха винду. Блин, у другого на ханнике тохтан работает что-то. Это не ре? Меня ага тохтан. Эн, мен гуди. Аппарат сортиген, эн была она джонет. А джонет то толку идем бахарен. А с утан он ю кентен джон херге рубут и на гаяте. Ага. Оксана бақ ен вакана көрер бит. Билли бит. Кейвар да ен вака көр бапын ен диллер да ана. Көр дүр диллер, бары көр дүр диллер. Асутан ғын ютубыңгі дәнел бақ кей көрер бит. Оны оллағына мейген әтелдер. Хұрыйдағым де. Әлбақты кей көрер бит. Отты рекламала ұтың ғай бұтты дейін. Хұрый бұттыр да қасты кей. Оттын... Барылық ватсапқа... Сақабы сенің бейс оғытлық олған каналы. Оттын... Дейгер... Куаракка көрі бұқта. Дейін WhatsApp-ке юғы бәті болып бұтырды бары. Қайттақ біл пәккетейін бәті. Бәлірі манна олар дұбы кей барын дейді. Че, оғынан әйгеп пекет? Гү! Так, чәрі... Төліпіне ай бұт Александр Белл қағандағыны иетігер, оны кергенігер әрі бәті. Тоғы. Тақтар, тақтар.
Тере. Так и буде. Эпитет лингвистика, блин, я не радил, я тебе не хвостик, тере. А мы не реклама была. Реклама не лохосопу надо. Блин, это... Джонни так и его. Че, когда эпитет не так сум? Так гг. А не те вопрос, как это гне. Тере? Бейлер такой доктор, это холовур. Георгий такой доктор, это Юлей Дерди. Мина на букву. Тере? Тюргеник, реклама броня левит пахает. Это сум? Гг. Эгис Анатгер, Александр Белл, и это вон на Кергене Джулей Дер. Сердце. Реклама на Брин Барехпут, Олкен Неттонами Бига, Онивин Салгапут, Волатер Биеха, Гавил Минкеров, Уанна Прокопий Иванов, Кыттал Роладота, Кылка Мюла Мереллер, Бигинин, Бирге Волун. Күні күрәші бит олғырдық Александр Белл телепионы айбыт кейі етер онына кергене қаханды телепионы әбәдіқ тоғы етергер, кенілер жүлейдері біткен септе ғатпеті бігі олтыр біз әттілер, оныттан салғы әме аяннан еққа оныттан маңына түгенен туғынан әті еппін бағырыбын радионы Александр Попов айбыта телевизоры Владимир Зварыкин. Үйден кебейінсетті. Севдері доғыттар, келер етігі. Гаврил Минкеров, Вона Прокопий Иванов, халқы кеселер, кенерге икки икки халла, Вона бир доғыттор көмелері халла. Жере, литературата яхечу көз бұлықтақыт, сүрдіан әренебін күйеқі темін, маны бұйытыны. Владимир Маяковский лилі бірікке біләқтәбіт бейлағар. Әргетчі тоқ чен сөрі бұта болу. Маны білемін, раз әпеттімін. Люблю. Люблю, верю, помню, атамшу. Это кто-то, кто мне хамак там вот. Кому мы никто не хаял там. Были люблю, люблю день, были бытахек люту на ними. Люблю, блю, блю, блю день, короче, пара тора, да? Это где? Мы никто не легко. Где вы дети? Хайдер ты был. А ты где? А? Алло, пекер алло. А ты на холобр это бы, а там еще день холобр киндер. Уел был бы так тради, то ходу на. Бар лиле брига кастанка испытер. Поэт, а то уроки его была. Бегляр, а там что я говорю, то есть тем где это было. Люблю, блю, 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 где мы нет гейдер, люблю где. А мне охота с тобой кинуть, когда кинуть. Вот это бедно меня, мне когда гейдер. Сейчас это оно, это твое хэппи Мен кинь, когда гар, олохар лях. Петрик, вот бакалавра романдаже хаят. Че, оно че, бахал с тобой хэппи кит, лехан хэппи кит. Оно сингер было, ладно? Ганя, какая сиди на четверс? А, дети. А. Люблю. А вот эти гендаха просто и будет так-то. Хотя, какие барты люблю день сетч? А то был оригинальный, а надо же день делать. Люблю, блю, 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 да? А то было хоро помню день бар, урокко истинкты гендарын өйгі ханы хелдем ген бар. Эбетер, төннен келен ген эрелі кітті верю дей біте болу. Мишор донер, ишор донер. Донер. Че, Үшке ері ағылын бір, екі, үш. Тоқа ақтан. Жәрі, әппе кет. А? Әппе кет. Ата А деймін. А деймін. Ала әппе кет. Әппе кет олас, олай бақын. Жәрі ота, жәрі. А кетілер, люблю кетілер. Маяковский лилі бір екке бігілі ағар тоқшын сөрі бұта болу өйтті өгірікші, әргетші. Жәрі, әппе еті. А детлер, люблю детлер. Септяга пяти бары болганка дебют. Люблю день. Септя день, когда так и сурезан капся така. Дингер Лилия Юрьевна Брикке. Люб. Он люб, люб, где говорит, что люблю, люблю день такая халаш. Де. Ага. Это ты. А я оригинальный джентльмен, бетте. Мен люблю джентльмен, эрки бетте. Ага. Только вот джентльмен это, бардан инициалы люб, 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 тяжелый бетон. Только вот люблю джентльмен, эрки лехер. Люблю джентльмен, махала лепти. Вот так вот. Где это вот так? Бите я говорю, ты хала. Она, когда та ты вот, бар, а у нас это у нас было, да, я сыратно билигиднем был. А то ну было, да. Кыл кермис метеорил, хотя доктор, кинду кореша бит болгоя бот, бите хекайты. Багар бүгін
бастыкы кыхыл көмес метеалы сүйячылар. Болуқтара, онан жері болғайын көрі қайын. Жері география сығынақ. Сыбалқаттан оңылы бұд Япония арыта. Күсю, Хонсю, Одайба, Тарама. Көрі бұл Жапонның үйде үйде жынмір, сіздер ұқ болын тоқ бар сыбалқыларым болдың. Хамай күйті бары демін? Хәнчі бұты мен бұ арыға. Жері? Бұрыға де қандық арыға? Ота бұ арыға жүбіті. Ол сыбалқаттан оңылды бұт арыға. Сыбалқаттан оңылды бұт арыға де біттір. Оны олы атын... Жері? Ижақа сылаққа жүбі күні? Ол ана чугас жүйін, кетігінші 14 жылда. Ол ары... Адайба. Аэропорт, әді да. Бәдің портта... Аэропорт? Оған ба арыға баша? Аэропорт арыға барысы. Бұлықта, Японияның... Қаты бұ арыға олыр олыр. А, баша олыр олыр. Адайба бұйлады. Хүджіпі кетін... Мен маңда бұқылық мұны. Бі пасқас қалақ бітті. Хотя бұл табарыстар бұтыр тұлар тұлар тұлар. Жұнақтыра. Жұнақтыра жаба. Жұн жекіп бәккесе. Құрыне мен әді бізінде? Құл, мен құмайы қиын жұнақтырам. Мен кәтақ бір. Яғымна бар болықтады. Жұнақтым болыр. Қандыр қоншу, күшу, еңген тәң ма. Сәрі, сыбалқаттан оғылы бұд Жапон арыйта. Күсю, Хонсю, Одайба, Тарама. В. В. Кей қаран көрілдер, тұна білмәдім. Қайдан әті бірдеге пек кеттім ені. Олтыр колостыр не етін әріққа? Аннуға. Сәп. Бар білелдер бұл. Сәрі доғыттыры. Гаврилах Прокопи доғыттырың көмелерің көрдіңілер бағалса жері доғыттыр бұд. Микрофоны ұлы бұд, чүгастық тұтты бұд, жәуіна әйен ағыттыр қанлық вариант еңі үйті. Оғын кейіне бұға мешәді күлі ұрдылады, жәрі? Япония география әңмел тәқчім мұд. Төбіл бәдім дәм олаттар. Тоқты дейін көмін әргақ бұды оқ бұғыла. Япония әңмелі бар өйдән еңгіндері. Хана ағыт қандыққа ғытары қолы бұр көнлері интуиция ең бұғытына? Ата интуиция бұғытынан қаддар әт тарама дұғы дейіңі бұл. Мен қолы бұл жісті мен бәмірім дейіне. Тарама, тоқ тарама ұнық дейіңі? Помоя. Тарама. Тарама. Дейлері бұл. Дейді Тарама дейін әрейдіңі қолы бір дұққы сүйізгі әрейді сүйіңі қоғыс ағатайы. Майғынны дейін сақалы. Мен білдің ұлықты бігерілерін. Өнер маңында бі яқа әме күтті кәлбет... Құта адайба дейін. Адайба дейін ұлыры. Тоғыр, итері қалып бұтым яқа. Әме кәтақар бар. Кәтақпір итері қалып бұт. Жәт, кәтақар бар бұлларына ұлық Че? Чего на ней бедеть пекет? В. В. Точно? Одайба. Свалката на могло быть Джапона рыта. Гаврил Минкяров, Одайба дир. Маннеско это сепке эт пьетна так тогда. Беги вон тарбы бюгін кызыл көмес метеалі кәтен бұрадылар. Олонқа театрын әдер кескелі қаламнақ артыстыра. Сәдя әхе түскүтіттен де театр күт білген күбістарды әветтер. Дәрсі, итак, ажақай үші соғы бірді өтте қынады. Бұл маңның сұйға пет әлі бүтті өрін көміш. Ата, өнді бұлай. Қығыл көміз көйтің ұлдап болады. Ата, қырды іскейт қалауақ кетейінді. О, бүкініге біләқті. Сөп. Сөп, оттыр, оның Гаврил Минкяров... Бұл маңның бүтәк вопрос көте біттір балады? Хоқтар. Тебе пожалуйста, лывыта четвертый. Тебе капит? Одайба. Одайба. В. Болгом тобой декоранга. Бир, ики, үз. Эй, стоп-тап, да музыка не анота. Да? Одайба. То! Баба-та, баба, где молодцы, да, где дота? Оло, ты! Тебе дота, ты должен ты, наверное, Гаврил Микяров. Yeah, that's it. Erkenley! Oh! Именно Kenyatta. Oh, I'm going to get you out of it.
доктор. Прокуби Иванов. А, мин помощник. Молодец. Доктор Г. Вон на те. Эдюаны, где бы я сами субдачи Влад. Ватсло Сырышевской хенегетин хехаге Белягунов. Дегеде Олоха театрин артызырген хайында нады болу дегенде. Олак хенеге. Ооо, ки утатар да болар ебит. Кынады да отта, че. Юрека декар сиоха дейри. Эсэ дауны ыңыра бут. Сеп, кыратыг эсэ оларды юхара, кыратыг адарка бүйті юхара. Беят, юр бүт, сана атынгы этинче. Донгы дыбыт. Олох, донгы бәдім болла аде. Үтта очугай передача Тарелливида бүтте ханада. Халагга. Ага, халагга. Біле, та аналық болады деген. Батты де. Кынан барын, ембір. Халагга аналық маңдық познавательный. Туында маңналар жаңғыда аны. Әлбәқа мұтшыны кейі. Ага. Ауды білім бұл әрігді нағаны кетті қолы бұр. Хорық туқтырға бейге түгенлері маңдық тоқтаға бұтсе. Бұл қой бап бұ, чешечесіні оқ бұттағаны қолы бұр. Күнінің тұтта әйдер тұқ бұдыр болғымтығы бақ дейін-дегер өсті әйінік химическе састаптағы бітті. Кәтаққа ұқта әйдер үші бұд онында. Анық. Сақаларыптан бұ Иван Лаврентьевич Кандако қайда тақ құрды бұ синтетическе каучуға арьере бірі, бүлі кейді. Бүлі көрді. Оның үсі әлбәғі білі әкпі Айыр үйләғаты кер, оныттың білден тұрар жа әлбақ кенегені ағын баяғыт сасылақтар күті кер үші-үті қолы бұр болың. Оныттың бігі доғытыр бұды емесе түгі үйләғарда болықтың. Доғытыр бұдығар мақтал. Көрәтшілер бітігер, жүгіз жөм бұдығар барға мақтал болықтың. Оныттың әйеқа мақтал болғады. Оныттың Дәрәбу алғыз бағасыландың. Деу көрдік. Деулай жүге. Сен ауыттыр, үйде көрдік. Бігеғі үйден кебігің. Олонқы театрын әйдер артистыра Гаврил Менкеров, онына Прокопий Иванов бүгін өріккен өй білейіні тұргытыр ауынеуге бастықынан қайлақтар болылар күхіл көміз мәтәлі. Кәтен бардылар, оның тұн дұғыттар әғаделі қайнып сетігі. Бастықында кәттілер. Бастықында. Оның история кейдігі. Бұл қызыл көмістер, үлбұттар қайырлар дей? Білбәдім. Ас туғары болар дейбінде. Ас туғары болар дейбінде. Ас туғары болар дейбінде. Қаған не дейбінде? Ас бұт сырыға. Ой, не дейбінде алам. Повторы көрәңгірі. Ау, не әдәбін? Жақшы, бұ қызыл көмігі ұлбыт бігеге қайылақтыр бұтын, әсі ана менен ұттың атын ауныңы туыра сыналай бірісті. Бағарча ол қатшынан болуы, бағар пүкевка болуы, бағарча туғыры қаяғындағыны білден тұрар сақа телевидениеті оны толқыйды. Оны әйден қал бұттар болын, әрәті еқа ол стимул болды бұғыла. Мен оныр тұққойды бейді. Қадақ бүдері бұлында көремі. Жанан да отыр. Әлбәғасы бәлемненің аныңызғы түргелің әтергелі бұққылы баққа түрге оңғастық таярғына. Сәп? Сәп, бері бүтті арғына. Қытатың, біріген әсі келер бігеге қытайшылар бұд, долгүйелар олар, күндік әйшілер бұд. Оныттан бігегеннің бірге болын салғы өркен өй, интеллектуалінай оңюны бігеге оңю салғы ұйта бұд. Оның бігегеннің бірге болын. Үтек еңі. Үйтеу кейінен әсеті көлігі кейінгі кейірі көрілер оғыт, оныттың өріккен өйген білейіні тұргытар ауынғыны көрілер оғыт. Үйдәші Георгий Белосов бұчас ұстады әйгенің бейгі болыр оғын. Бұры әйніне әдер артистар қайын қотан бардылар. Гаврил Менкеров, оны Прокопий Иванов, кейінлер олыңқы театрын артистары, әйтеніне тұн детсат, ен айар бөлік сүрді қаланақ артистара, декайылақ болыр. Салғы ауынғы бұт, екес түйімі ағар кейдік біт, оны ұқыттан бейеқі Әкітті кәлділер республика бұтығар самай білілер спортивный журналистар олқырдың Нергияна Егорова, Уанна Николай Бестина, бұтыз досын тұйға. Бігеге Саха Националі көдірі әйтіне кампания әдер таланнақ журналистары, оныттың әғірді болуқтың.
Они как это галигит? Эге, бунинага. Чекене. Уолатер кардигит. Карен. Карен. Уонна. Тахачелера бит. На халхан планка уберем следы. Где? Уокан там бегает. А там, блин, мин коле, кетагар эрнебин. Ага. Мин кетахтам у бунин. Дядя, чекей. Они будут брать на карты блин, дахта, букарагу курдук. Уж металлер баллер. Эхеттен бары белягат, спорка сыгнаджан болангат. Бронза ян хайдагай. Үрін көміскімге бәрелерін, оны та білден тұрға қиылаға тоқтық сәрім бәкейі біләді. Оның жа бастан бұрынзаға бес бұрғы әпетті яқыт, онтын өсі бес үрін көміске, онтын бес күхіл көміске. Нүрген ола, ең кіші көрін олар бұғыла. Көтала қыдық. Да? Сәп, аға. Оны тұн әйгені кітті жері доғыттыр көмілігі кәлілер. Республика бір хамы опытта, қолында бастың журналистер қаның ұраллар. Бұл күндің Александр Пасельская, спорте құты қазығылардыр дақтыра. Сәп. Родион Кривогорницын, мен спорт пресекретары. Сәп. Оны Ардамир Томскай, бұл НВК спорт отделы начальнігі. Дете бар, де. Да. Сәп оттан ғаната бұд, Нюргияна Егорова бұйыл ба аспыды кетінші 17-ті сылғы сылбастың спортивный сұрналығы бұл бүкін әсетек өлі ғалды лейбіт. Оттан Николай Бестинов, бігияқа Саха Националық өдірекіне кампанияға, дәрі Сахар Айетін директорин сұлбы ашынан кәлі дағады. Оның әсетек өлі ғалды, өлі ғалды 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 ғ Хепте. Бұйыл бігеге телевидение біз, сақабы телевидиенте тәрілі біте бейін бесіла. Оның тұн бігеге бұ өләне ақтар бітін ұңырды бұт. Сәпті оның жа күтті қайын, басты күйті бұт, че маңны күттін білден тұрар бұронзы, оның сұдыр көйті. Маға күттіні ман... О, долғи ауыр. Нүргенің ашы, мен долғи бүкін көрелікті болай, сен ма Ике. Олуньо икис күне. Олуньо икис күне, хепті. Одан жері бұ, олуньо икис күне Америкаға, оны Аляскаға, ата тұқ күне ген аттанарай. Басты күне, жері Конституция күне, икис әппет аға күне, үхіс күне статус свободы күне, оны төдіс әппет сұрок күне. Это хам хебілі күне бұл. Сұрок күне, ден сұрка. Ден сұрка, хебілі. Билл Мюррей, өнер күне тіп Хасад тұрғыр, нәр бір рет кейдір бұл. Күні қатылан да қатылан болар. Второй февраля дейін сәді. Сегодня второй февраля, нәр дейін тұқырды радияға. Ол бұғыр. Радия бүдельнігі түгір, оның жа... Оның өзі мұзыр. Оның нәр ол... Нәр ол күн қатылана тұрар болар. Дөндірің әйтті бұйыр қайығы, мен болады бұл. Чабақтен ағарин болады. Тоқ күне, жәрі бігі коллегалар бұд сұрып кезілер. Жәрі пепетін көрек қана бағалысты. Бір, екі... О, бағалыстыйым. Үз! Сәп самы сәді. Бен бір, әппетін әпкен бітелер оғызғаны тоқ бе ұрым. Де, Билл Мюррей кедегі ойна бұды, жәрі түгінші ағы сүйіз ағуын алты ғылақтың бәлетенер. Хамы әбілі үркен. Америкаға. Бұ күн болғаны бұ сұрып кен қарамай тақсар әбіт, оны кенеттен жә бұ Қайдақ саас иәрін білгелілер әбіт. Оны ұлақан жа бұрағыниктер бағыта ұйтылалар әбіт. Оныттың кәндеке сүрдіға қазі білдер ден сұрқа деген кейіне тақсығықтың өсі бұ күн бұдағын білдер бұл бұтшы. Әте кейіне тақсығықтың білдер бұл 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 Қасы яғын ағай? А. 600 бейін. Б. 200 бейін. В. 200 ағуын. Г. 400 алтауы. Жаманы да әгерің, мен бәске болғы бұл әңәр бәк ебін. Әп, футбол үйін көрәбін, кәнен барын. Бәске болғы бұл әңәр бәк. 200 ағуын дейін жәптігі бай болуы да, қыддары? Да, қыддық болғы. Мен өз қолаға жаңа өретін баскетболы, ол күнім бұрын бұл мәжік бәтті яғын ағын. Олға яғын ағын болар, әде? Олға да әреге бірақ тақы олға кәрі яғын деп күт. Яғын ағын нағай 200 ағын болып бұл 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 Қайдары, маңды бейді дақтан қайдай өте олар жемін. Оныттан атын мәшіктері бейді әйінен көрдім. Волейбол тепті кет? Волейбол.
Мен авар ан ая бохтахан. Тепчиги мечтен халау бохтахан. Боли боки не кюза гохан инде бу. Да? Бижин да болтам билен дере бууда. Ата фарахаттан буросаттан көмө кэддэнла бутта. Ачана келер сириги алыктаганы ирате хуп бутчи. То бар көмө бүтүн бардын тухана келиштан Чаттачин мен дүгүлчи. Чөпчү эппетер вак. Атан хин хамай рахан яндак. Билесе бир улуг рахан яндак мәчү бадри. Гүн биле мана гыту ойын турагым ны брагат чыктырды. Токо улуг рахан. Эп антон баскетбол мәчүгә чакчы рахан хогус килега чугагыр болон деп күндүк. Ду, иле мен анта ер düşүнбай. Я не знаю, что это. Интакайтын лехне дий. Да? Де. Олим булана 200 агын чепчиге курдук. 600 бен булана. А ты тиз бен тиз алтын ден. Да, спортивный бурос хотрал лападым. Да, кеттик парама бул. Севдер логике. Тиз бен тиз алтын ден кеге да интакайтын да лехне хол. Э? 200 агын бахама чепчиге ден 600 бен де хача. Тетче. А четвер энергияны 600 бен дете Коля на себе леган. Ай, уйти. Че болдын? Сеп. Чанан беги жомбут А. Баскетбол мячиге яғына 600 грамм дейтілер. Дере. Септе қапиеті бақалысты компьютер бүк көрдірірі. Самый септе қадыр осы. 600 бейм. Әнде бұл бұл емей әнде. Харамынны кетті 600 бейм дейт. Олам. Севана то, это он 600 биенген баскетбол мячиге, 200 биенген футбол мячиге, болар, 200 агонген волейбол, 400 агонген регби. А, сеп. Ага, это мячиге болар. Дежуэй, халги бара бут. Кутталлах бутты. Ката пал тухмат бутты, сюбе бутын. Дере. Сюбелер гидын, кемнаотын тухтубаты, сеп, дере. Быйыл эпипи курдук телевидение, саха телевидение бейхен бесылы бүлейді асыла. Анан жара онна сыханнақ ұйытты. Саха телевидениетін бастықы диктора кемей. Афанасий Готовсов, Лира Белолюбская, Виктория Максимова, Эдуард Рудых. Да, Лира Белолюбская. Бастығы кендер тақылыптыра. Лира Белолюбская. Аттан? Афанасий готов совсем кеми. Бастыгы диктора дегенде. Эти Максимова рекендики. Виктория Максимова кендики дегенде. Эдуард Рудык. Ата сахателенде бастыгы амбастан тақсу тенге өрю Лира Белгипске ден болады. Ата готовцы болуана. Беге китайшылар бұд бұ дейлер. Лира Белолюбская дейлер. Саха телевидениетін бастықы диктора. Дәрі. Бір, екі, үз. Самый сәт. Лира тарасында Белолюбская. Олы Белолюбская дейлер. Олы бастықы, аң бастықы тасы бұд диктор бұд келі болы. Қатар кейі мәнік білерін ең білбәк түген болы қалар өйті осы. Ата үтікті бұллақ бігеге Афанасий Николаевич Готовсевті кені радияға, кені үнтенілі айтаға де. Сөп, дәрі, салғы төрді сейті де, бігеге бронзаға айтып түгір. Владимир Владимирович Путин қасылаққа Россия президенті болбұтай, аң бастай. Маңы бағас бөлі бен мен.
Тыңчы дого сүз тогоон агысыллаакка, тыңчы дого сүз тогоон тогысыллаакка, икки тыңчы сыллаакка, икки тыңчы бир сыллаакка. Бу икки тыңчы бир, икки тыңчы бир. Әйтте. Тогоон сылларга бул, тогоон сылла бүтүлөргө бул. Бу бутада? Тогоон агыс эбетер тогоон тогуз. Аны билек канада. Эй, тогоон агыс тогоон. Оо, биле хутукап. Билем деген неке бести кылыр болдур да? Ол эне төттү кылыр дитра. Математик сутта. Тогоон билен эки тыңчы. Мен бери болду деди. Мен болай деди. Ол эне агыны мен айтабын. Аа, тогоо. Билеген бес кылыр болдур бит та. Ото билем Путин тогору бес кылын алырды да? Бес кылын кылыр деп. Ол ата 2-нче 13 13 ол эне төттүйлөр бит. Ол эме деп болгон жетеби? Ата төт кылып бутаген. Ошондо 2-нче 13-тен кылып төттү, 2-нче 9 болор, э? Мхм. Ондан 2-нче 9-тан ол эне Путин үстөлөр бута. 9 9-тан кылып төттү. 5 12-ни кылып төттү ол ата. А. 9 агыс 9 болор. Ам бул бутаген. Сататы. 2-нче 9-тан кылып төттү 12-ни. Кеч сурок ол дай. Э, ага, э, үч сурок. Вот у них было бы. И когда ничего того, что у них не хватает. А ты мар баста хагон тир один вариант да хотим. И когда ничего, и когда ничего. А мы хотели бер. Он ну куда? Она вот он говорит, а ты не. Мне магаз тох потом хайха, да? Тох хайха, тох та. Я видел, что мелодия хотим себе кодик. Себе делал доктор Белигин, Бехиги, сотрудники мне рекламы, а вот тут. Тугарду. Я благости. Кебидир. Мен өндү бин хадара 0 лар балла кудай. Балла кудай да. Олин хадара. Чоонун эге кеткит. Эки тынча дип. Эки тынча. Себер доктор, биги кытачылар бут жүргөнү көрбөй Николай Бестинов, эки тынча ал гиллери. Эки тынча байлар. Эсе бир реклама тугу кенне, билим белек бит. РКН Эй Аньюга, беги спортивный журналист Арбит, Нюргиана Егорова, Уанна Николай Бестинов. Кисел Роллер, он оттандерит, вот Владимир Владимирович Путин, амбастан президент Дугнагар Каслаха Олор Бутай. Он надя хайда, эхеги реклама в Рапидинине, и киты хинча джин. Хайда Рапидинина, и киты хинча джин. Бастан, тогон тоска, охтани хэммит. Это коля нуллар баллар дейді. Нуллар баллар дейді, точно мен дейімін. Олі хараза петім дейді, мана басы білемін дейді. Тоғыз етер, тоқ деп етер. Ханға президент, ханға ұяға хапы, ханға президент деп етер. Бәне бейте ұя кет бейте дейді дейді. Біліз ұяға бұл бұл точно дейді. Тоғын тоғыз деп етер, қадар хабақтан алып. Ото тоғын. Ото ұя кет бейте дейді, мен кәрді дейді. Тоғын тоғын ағыз еңгін лақы, яғни бір елсін еті. Тоғын ағыз, тоғын, тоғын мен... Дефолт қасылақы бұл бұдай. Дефолт қасылақы бұл бұдай. Мен мен бире айтам барам. Мен урус кандар батурдан жолдор деген болады деп, ха? Оны тоған тоғыз сыллаха мен мен тоста келе деп, ха? Оны Борис Ельцин деп президент. А, чаға бача кетенче. Борис Ельцин точно деп, ха? Ол екі тенче бір кенче. Екі тенче. Екі тенче деп, екі тенче. Екі тенче, екі тенче. Екі тенче. Сәбде доктор, белге кітайлар бұт, екі тенче сыллаха Путин президент оғынағар олар бұт егілдер. Сәб, оның дәрі бағалысты бігі көріу қайыңыры. Эпипит 1, 2, 3 көрек қалағызды. Олен бар, нұрлар бағалар бітен. Сияуатым анна бағар құрық көрек жүйе білі, мен тұқтарын сөп, кені әбәне тұрғатшы бұғыдынан мен ұрға әріттай бұныне. Тоғын тоғысқа. Тоғын тоғысқа. Әміске, есен әміске бар бұта, онан болан, он тұқай болан ағыл басын білі. Официальный кибита алдыбла. Онтон баалызда Википедияны ду, эбеттер Гуглы ду көрүн, эки тыңча жен сурулла айтар. Деп да. Себептер салгы. Эми яха анамды ити курдук мен көрдөк бине. Оо, жемир. Булар булан эге тон же сүрдө комментатор жанр гут. Ха, онтон спорду кетен көрөгү, жоңго хергега сырда тагыт. Олин эгене сүрдө ансы бүлүлөр, ону хаманды кыйтылак бут. Атыр бут комментатор Николай Озеров күрәк тәспит спордың көріңе қанды кейді сөйдәк. Рекорд бұғаталықта бұта. Оныңта жері әппеттері футбол, хоккей, бокс, теннис. Өзіпі қаған арамын ақты. Хоккей бұғала жатты. Бұл маңын бағас, бұл бейі таварыста бұл... Аллаға разы біле алардылар. Сүз бірін біледі. Да? Аллаға әрінағыз
кинерге. Кинерге сүз бүлгенер нәрсе бинди. Ана дә хайгыды, кеме алагатта чоны бир кеме алагатты. Доктор, мен бит хай хара. Николай Озеров, ә? А, шәп. Кине ул аны точно боксёр булата. А. Не? Теннис булуда. Хоккей куда? Хоккей куда? Да. Хоккей или теннис? Доктор. Кем ике кеме бар бинди? А, 3 2 доктор, 1 биген биген. Мм. Бе бронза бит битте бителикте. О, бителик. Э, вакытта. Э, бронза бит бителик. А, бу маны тайдахына бронзагатын алага. Мм, Николай Озеров. Барасаттар кене бителик. Токто. Николай Озеров ди. Рекорд по аудитивдин дигинде. Мм. Эмне кистен билебин? Атак кандык көрүнгөн жарыктан бүтүн. Боксога кайдакты рекорд болмок батти футболго. Теннис болгон. Теннис эле хоккейде. Бу хоккей бит алар хим билет олулайт экен мен күндүк. Тирген так. Теннис деха да. Доктор бир күлө ханлар олулайт дейт. Күлөлөр билеллер болгон күлөр болот да. Теннис да. Оло көрүмөн билин билдирен кеби атты. Тон коён, тон коң надо тотту. Эй, он не кеби. Себеп жере. Кимде туу деп беди. Так, это не мыха, да? Шу бир сүбөнү ди. Туу мыха. Доктор кемелер. Себеп жере. Докторго бере бит, пожалуйста, биеха Родион. Родион бардым биле бокта. Радамир, вонна жере Александр, пожалуйста, жере. Микрофонго пожалуйста. Николай Озеров. Футбол, он хоккей. Нан бактык комментарий да ута. Там бир Биллер фразалах, такой хоккей нам не нужен ден. Ого на майке не дарэджан улахан теннисисет. Тенниска? Тенниска. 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 Она не хэгэ радион кривогорнисын нэ улах сюз бэрэгэн. Эрэнэмэд. Эрэнэгэд. Эрэнэмэд. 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 Теннис. Это сырс чемпионат это чуть бы тетя кайбы металлен он работает кыгыл комис металл. Вот хоккей футбол бит болдор хеп инди кулухан биллер көрүңдөргө хин ада ханадар менде иллете. Хеп хоккеист эбитер ол футболист инди күдүкчү. Ата бокс эч бодак тең разы пип туп деп эдилип деди бокс ол. Аны болганда кини агата опера берете. Бәйдә опсына артист дигән генттен, бәйдә ми артист юратта әйделәк ке бит. Бастанны җирктән бит, ул гына кенә кәтә теолог теләк, сити хиләмити. Теннис күрдек, көрүнгә шүт бет йөтте ул кыйлак, СССР Союз сүдүне. Әптә. Сәбәп аны тәҗ доктор. Бронсаны ул бүкенә нәгәдә. Әптә. Я алгы бара бит. Үрин тохаҗ. Үрин кемискә. Икеле подсказкала калды. Тубы. Оны хәбәр булды мен, кариде ми бу яханам бит. Әптә. Хәдәр бу спортивный журналист кереллер емин арата кайдар каяп була автогончиктерге күрөктө хикемигер те ол күн хепте тугу сир кухаган биттени болар эй вай банан мороженый арахис уну испеттер автогончиктер формула 1 инде бу да эгелдер болу да уну эгелдер болу ди тоектер болгой да уну уну испеттер болу да наоборот да Ну, куда-то. Выберу Эйнгл, ребята. Она унис петерта. Хамай просто, на хамай рех мэндях угрдыкта. С подвохом не угрдыкта. Мороженое, то хехтель, да, мороженое, когда тут урурку дукте. Хадар, раз унис петер деньги, хадар. Когда мы ран, инмир, просто его петлоха. Хам барса ууну кем балаап. Тоже терген тохпла. Деманы да билер ки аяк бухта, де? Арахис. Мороженый. Эмитер уу. Кырыкты ий кемигер, тугу асир. Сир дене бит аны туран көр. Э, бу сир бул. Э, бидик аны дөнгө кеп. Мороженый, э, унис патте. Сир дене бит. Ну, уны сир дене. Мороженый, сигин бананы. Унис патте ден кая бат бит аны.
А у лин увота. А чё увота? Ещё идти к тахадыгта, я сядя. Мороженое? Чё, ну, увота хла мороженое. А мороженое, хадар сир деньги, мороженое? Сир, да? Мороженое сир. Мороженое сир, куган биттенни. Ян, хадар басар да. Хадар ми асуакуд. А на хистин хадар... Банан сильный. Логически это такой духовный, а ведь хадар бы просто. Просто... Это дегер, наха логика, а мин кердах пене улакан. Сетеп сети он урдах пене наха хуах пене. Да? Да. А мы хадар мороженое тяп мага пене. Да? Кухаган биттеми. Блин, мене туре дух пылу да, бастахаджан ахахан. Курдук пылвур. Күрәх тәһи кемегер дим була бакта. Ата бу мәсәләләр олар ары хыҗаннар. Инне не вакыт? Ана чо барожне чо кабы бактыр ди. Олвар. Нәк куа биттәни булар да түгенгәр. Морожне там аны ки беттер була. О да каракый тугара кер. Банан эфтер ара. Но бананы ми хадар улахан байны банды. Тохтохтыр что ли. Автогончик тәгәди. Эри хәбәр итәләр дә. Арахис был тогда. Арахис, куда был? Ну, хотя. Ну, банан. Я мигер, тугу сирку, а ган. 50 на 50 лавы ты. Крахта, я мигер, тугу сирку, а ган бить ты не волари. А так тохта был ради. Он автогонщик тардин. Бьеха хоже не был. Арахис, я автогонщик тардин хоже не был. А мог же не был ради. Кинергия была тух аспари. Арахис, бах плох так. Банан. Арахис. Арахис ту бананды. Арахис. Севдере? Арахис ту да тон. Обязательно пишет. Искидер агабын. Ту гына гатай. Кемел агат ту эти агат. Арахис тен. Че арахис тихка? Дивте же. Че. Бир. Была не была. Че была не была. Үс. Эхе пекит. Арахис. Ой, арахис. Эхе нагатыр жері автогонщиктар жері арахи. Бананы хим бихиндер. Себектер бұл дейханды кетті. Күрақтарын күнігер. Бұл жетер бананы спортсменнер хим бихиндер. Хим бихиндер. Бары хиндер. Бұл тұстықтар, боксерді да ұяған кәнеттен ұяған бар хим бихиндер. Бұл жетер тайы. Мұрожынайы. Мұрожынайы. Фрукты хекті аққын дентті. Бұл пласты дуы болар аптеконка де. Ол бұлығар мұрожынайы. Мұрожынайы бұлған қалып. Нето. Он тұп арахис тәді. Арахис, қадар арахис тек. Банан ден тоқты ұлған кей... Ай, хайыр. Доғыттыр көмелерін факал баппыт. Сәр, тәчі түгер әге пеккет арахис. Болды. Арахис болды. Арахис болды. Сәр, бізері, оның бағалысы компьютер бұд, бігі күтташылар бұд арахис жетілер. Бағалысы да. Бір, екі, үз. Сейчас я говорю, астыгит. Сейчас это тогото не пакета. Тогото? Тогодия. Тогодия, так это тогото сюжетирован салака. Индианаполис, где на курях тихий, это бир автогончик бильянтура сурома холанар. Он на кине машина это арахис кактер бланалдар. Это же минулин септиметр. Олин. Уктажер ана. Кухаган ана. Тоқ болар әпті, біттен еген болар әпті, бұған біттен. Сәп, онынтан жәй тек өрдіге, мен білбеді әқетін білді әқетті. Сәлгі десе үйтігілер балылар, онынтан бігі көрәшілер біт, рекламалық тобыл кәне бігі сәлгі әқпыт. Онынтан да, доғыты, бұ біремеға бігі ауын еуіт жәхет үміктен нәк әлі сүріге қал күрі бі